Selamat pagi teman-teman. Oke, di video kedua kita hari ini kita akan bahas tentang tips kesehatan. Salah satunya penyakit-penyakit yang orang sering alami adalah batuk berdahak. Nah, sudah banyak klien-klien aku yang batuk udah ke dokter bolak-balik, udah minum antibiotik tapi belum sembuh-sembuh, dan mereka menanyakan selain dibekam ada herbal yang lain nggak buat metodenya. Ada. Ini bahan-bahannya cukup mudah dan ada di dapur kamu. Pertama jahe, yang kedua sereh, yang ketiga jeruk nipis, yang keempat secuput garam, sedikit sekali garam. Nanti di sini kita akan ajarkan cara buat ramuannya. Diminum ya sehari itu minimal 2 kali, pagi dan malam. Insya Allah bisa menyembuhkan batuk berdahak, dan juga dilengkapi dengan kumur air garam juga, itu biar mempercepat penyembuhan. Oke, terima kasih teman-teman. Silakan menyaksikan resep formula ini. Silakan digunakan, di-share ke teman-teman yang lagi sakit batuk berdahak. Semoga bermanfaat. Teman-teman, inilah bahan-bahannya: jahe, jeruk nipis, dan sereh. Dan air itu kurang lebih 900 ml untuk ukuran 3 gelas. Ntar kita rebus menjadi 1 gelas ya. Ini serai ditumbuk dulu, ditumbuk juga serehnya sampai biar keluar ininya rasanya. Ini jahe juga dikeprek juga ya. Jadi sereh juga dikeprek, maksudnya seperti itu. Nah, ini nanti ini air 900 ml itu kurang lebih 3 gelas. Kita godok sampai jadi 1 gelas. Ya, 3 gelas jadi 1 gelas ya teman-teman ya. Ukurannya harus benar 3 gelas jadi 1 gelas. Nah, seperti ini. Nah, ini digodok harusnya dengan api sedang ya teman-teman ya. Ini karena aku buru-buru jadi apinya gue gedein biar liputannya nggak kelamaan, seperti itu. Nah, ini digodok sampai nanti surut jadi 1 gelas ya. Sudah 1 gelas itu udah warnanya berubah, baru ditiriskan untuk dituang ke gelas ya teman-teman. Nah, ini sampai 1 gelas ya ukurannya teman-teman ya. Kalau bisa dilihat ya teman-teman, warnanya sudah berubah, ini udah bisa diangkat, bisa ditiriskan. Setelah godokannya selesai, kita tuang nih saring ya teman-teman ya. Dari 900 ml 3 gelas jadi 1 gelas. Ini jangan lupa dikasih jeruk nipis. Jeruk nipis ini fungsinya selain untuk perasa juga untuk menurunkan lendir. Dan satu lagi, jangan lupa secuput garam, dikit aja, coba sedikit, sangat sedikit sekali. Nah, iya, diaduk dulu. Ini herbal bagus banget buat yang batuk berdahak ataupun yang sering keluar malam atau badannya dingin, khusus batuk berdahak ini bagus banget. Dan juga untuk kalau batuk berdahak ini ibaratnya ramuannya, tapi kalau yang masih gatal tenggorokannya, yang masih suka batuk-batuk kayak gitu, selain minum ini tolong bikin air garam ya. Air garam dikumur, sering mungkin dikumur pakai air garam. Insya Allah dengan ramuan ini dan kumur sering minum air garam, batuk berdahaknya cepat sembuh. Oke, sekian tips hari ini. Jangan lupa dukungannya ya teman-teman dengan cara like, komen, sama subscribe channel aku biar aku bisa ngasih liputan, tips-tips dan manfaat yang lainnya untuk teman-teman. Ditunggu subscribe ya teman-teman. Terima kasih.